Un felis, felis anochi pa kada unu ku a join nos awe den e Jitsi Meet, asina ku nos por studia e temanan interesante akinanan. Nos a keda siman pasá na un tema hopi importante. Nos a keda na dje, kual ta e tema di Laat nos pone riba screen aki nanan. Anto yori pa nos por cuminsa cune. Ok. Bueno, nos a keda siman pasa na un parti, ya. Nos a keda na un parti di e les 13. Awe nos ta bay sigui, nos ta bay continua ku e les 13, deel dos. Ok, e les 13 nos a deal kuné, kual ta e les di Romanonan kapítulo 7. Nos a trata un parti di dje i awe nos ta bai kontinuá ku e siguiente parti di e les 13. Ok, promé ku nos bai den e les, ban den un palabra di orashon pa pidi Dios forsa, guiansa, Su direkshon, Su Spiritu Santu. Nos ta resa, Tata di amor, n'e momentunan aki, Señor, nos ta bin Bo dilanti, pa asina ei, Señor, Bo Spiritu Santu por iluminá nos mentenan, o Tata. Nos sabi ku Bo Palabra ta spiritual, i nos mester ta spiritual pa komprondé loke ta spiritual. Pasobra loke ta karni, ta karni, ma loke ta spiritu ta bini di e Spiritu. P'esei, o Tata di amor, miéntras ku nos ta bai habri Bo Palabra, miéntras ku nos ta bai ranka sali ku e studio aki, nos no kier kuminsá sin Bo Spiritu Santu. P'esei nos ta invitá, Señor, pa Bo por manda Bo Spiritu Santu i asina ei ku nos por yega na konosementu di Bo bèrdat. I no solamente tin un konosementu, pero ku Bo bèrdat, Bo Palabra por santifiká nos. Manera Bo Palabra ta bisa, Santifiká nan den Bo bèrdat, ta Bo Palabra ta e bèrdat. Danki, Señor, usa mi komo Bo instrumento, pa asina ei, Señor, abo por tuma posishon di mi, pa asina ei, Señor, Bo Palabra por wòrdu presentá manera abo ke p'e wòrdu presentá. Danki, Tata, den e nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn. Alright. Nos a keda siman pasá na un parti hopi importante i nos a papia di algun partinan. Mi ta bai lesa 2 Korintionan bèk atrobe, 5:17. Anto djeinan nos ta kana manera nos a bin ta kana Bia pasá. Ok. Laga nos lesele. Mi sa si tin un ruman ku ke lesele. Un ruman ku ta bisa, Wèl, awe mi ke lesa 2 Korintionan 5, 17. Sí, tin un ruman ku ke les'é. Tremendo versíkulo awe nochi. Sí, dal bai numa. Mi a tende un mic a habri ei. 2 Korintionan 5, 17. Yes. Si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta, e kosnan bieu a pasa kaba, ata tur kos a bira nobo. Amen. Danki hermano. Ok, dus si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. Ki bunita pa skucha kon Pablo ta skibi esaki, lagando e karta atras p'e korintionan, ok, p'esnan ku tabata biba na Korintio den e tempu ei, di kual ta konta pa nos tambe awe, pasobra nos tin ku sa ku si nos ta den Kristu, ok, importante, nos ta bira un kriatura nobo. Bo kono e bisa si un hende ta den Cristo, fuera di Cristo no tin criatura nobo. Anto den Cristo awo tur cos bieu ta pasa y ta caba y Dios ta haci bo kico? Tur cos bira nobo nobo. Awo kico ta bira nobo? Simplemente awo mi ta mi ta un cristian of simplemente Mi awor mi mi a bira m'a boutisá m'a bira un kiko òf b'a bira esaya te kos i te kos ku ta kriatura nobo ban wak un ratu ku mi si tin ruman tambe por kuele Isaías 1:18. Anto einan nos ta wak kiko ta kriatura nobo. Kiko ta kriatura nobo? Laga nos wak e e sei, sí. Ban ku mi den Isaías, anto nos ta bai wak kiko ta kriatura nobo. Isaías unu i e vèrs number diesocho. Oké, si tin ruman tin e e ruman por les'é i den e kuadro ei nos ta komentá riba dje. Oké. Oké, dus Isaías un diesocho, tòg? Sí, korekto, sí. Oké. Bin awor i laga nos rasoná huntu, Señor ta bisa. Maske boso pikánan ta manera skarlata, nan lo bira blanku manera sneu. Maske nan ta kòrá manera skarlata, nan lo bira manera lana. Ok, tremendo, danki hermano. Anto, wak ta sigui. Diesnuebe ta bisa, Si boso ta dispuesto i ta obedesé, boso lo kome e mihó di e tera. Ok, ban bèk, diesocho, manera hermana Janine a resa, kaminda Dios ta hasi un invitashon pa hende por bini pa Dios e ora ei por pa e hende por razoná bèk ku Dios, anto pa Dios mustr'é ku Dios por kita, por hasié limpi bèk, oke, maske su pikánan ta kòrá manera sklarlata. Dios por hasi nan bira blanku bèk manera lana. E bistí, nos a trat'é, mi sa ruman ta kòrda, nos a trata e bistí blanku. E fiesta di kasamentu. Ok, vários kaminda bia basá nos a les'é, kaminda nos a studia e bistí ku ta e paña blanku, e bistí di hustisia ku ta representá e hustisia no di nos, sino di Kristu. Awor, ora ku Hesus bisa un kriatura nobo e ta, E ta papia di e hende na promé lugá ku a simplemente kambia di religion òf a bira kiko bira esaya. No, ta un hende awor e ta papia di dje ku ta limpi den su bista. Un hende awor ku no tin su propio hustisia mas, sino e hustisia di Kristu ku ta kòver e i ku e hende awor ta biba di akuerdo ku e hustisia ei di Hesus. P'esei, versíkulo diesocho ta sigui pa diesnuebe, anto diesnuebe ta bisa, Si boso ta dispuesto i ta obedesé, boso lo kome mihó di e tera. Ke men, Dios no ta hasi un hende limpi p'e hende bira shushi bèk mesora. Dios ta hasi hende limpi ku e intenshon di keda sostené e hende pa e hende keda limpi. Esei Dios ke. Esei ta e point. Kriatura nobo ta unu ku Dios a hasi limpi. Oke, wak awor, ban sigui. Dikon Dios ta bisa wèl e ke hasi nos limpi pa nos keda limpi? Wak. E ta bisa den Mateo diesseis, bintikuater, E ora ei Hesus a bisa su disipelnan, Si un hende kier bin mi tras, ke tin ku hasi? Lag'é ninga su mes, i kiko mas e tin ku hasi? Hisa su krus, i kiko mas? Sigui mi. Oké. Awor mi pregunta na rumannan ta, Dikon e teksto Aki Mateo a skibí asina aki di loke Hesus a bisa. Pasobra mi wak e volgorde di e sita aki di Mateo dieseis bintikuater, e tin hopi sentido. E tin hopi sentido di kon e ta den e volgorde ei. Si nos ta korda e hóben riku, kiko Hesus a bis'é? Siguié promé lugá? Òf Dios a òf Hesus a bis'é bai hasi un ko promé? Bai bende. Bai entregá su bienes. Sí. Anto el a bisa, despues ke el a bisa, Kaba. Kaba sigui mi. Kaba sigui mi. Tremendo. A mira, anto e vèrs aki ta men ko Pasobra ta bisa si un hende kier bin mi tras, e tin un kos di hasi promé. E tin ku ninga su mes, unu. Dos, e tin ku hisa su krus. I di tres lugá, kaba sigui mi. Ke men si Hesus bisa, ok, sigui mi. Anto na kaminda bo wak si bo ta bai ninga bo mes, anto na kaminda bo ta bai wak si bo ta hisa bo krus, anto e ora eigenlijk praktikamente bo ta keda den e kondishon ei. Keme e kos tin ku kuminsá un kaminda, anto e tin ku kuminsá na e ningamentu di mi mes. Unu, mi tin ku hisa mi krus, anto e ora mi por papia di sigui Hesus. P'esei, Hesus no a bisa e hóben riku, Oké, ban ku mi numa, sigui mi, anto despues tiki tiki nos ta bai wak si segun bo ta bai transformá tiki tiki, lo bo bai bende tereno, lo bo bai bende dun'é na nan pober, etcetera. No, Hesus a sali bis'é, esaki ta e realidat. Si bo ke sigui mi, bende kosnan i dun'é den e pober, kaba bo bin sigui mi. E ta un ilustrashon awe ku eigelijk ora bo wak bon bo sa wak. Si nos kue di dos, Lukas dieseis diestres, e ta bisa ningun sirbidó no por sirbi dos shon. Bo a mir'é? Pasobra òf e lo odia esun i stima e otro, òf lo ta leal na esun i despresiá e otro. Boso no por sirbi Dios i rikesa. Wak, awor aki tin yen dama den e djitsimita akinan, yen hende muhé. Oké, mi ta hasi e pregunta asina aki, Kua di boso komo dama lo drenta ku un hende hòmber tanten ku bo sa ku e hende hòmber tin un hende muhé, laga bisa e tin un otro frei, no? Laga bisa nos en kasa ku bo ainda ni en kasa ku esun, pero e tin un otro muchume ta papia kuné, anto e ke abo. Ki abo lo bis'é? Ki lo bo bis'é, ruman? Hermananan. Bo ta apsete ku esun? E tin ku laga esun prometo. Awel si, bo ta apsete ku esun otro pareu? No, no ta apsete. No, awel si. Juist, ke mente men ko ku Hesus, Hesus no por bay a, bo ta kòrda ke ta bisa, Dios ta un Dios yalurs. E no ta aseptá nos ku diabel den nos banda òf den nos kurason pareu. Nos tin ku renunsiá enemigu, nos tin ku bisa, Señor, abo ta bira e doño di mi bida, abo ta bira esun awor promé lugá den mi bida. Anto e ora Hesus ta bisa, Oke, awor bo ta, awor nos ta papia. Awor tin ko, pasobra ta awor ami ta esun na promé lugá. Tanten ku diabel t'ei, abo permitié p'e t'ei, Mi, mi, mi no por kana huntu ku bo. Dikon? Pasobra e hende no por sirbi dos shon. Pasobra si, manera e teksto ta bisa, pasobra òf lo e odia esun i stima e otro, òf lo ta leal na esun i despresá e otro. E no ta bai dos hende, manera nan ta bisa, den un kouchi ta un gai tin. Por tin dos gai, nan ta bringa mata otro. Santiago kuater kuater e ta bisa, Boso adúlteronan, boso no sa ku amistat ku mundu ta bira, wak, e ta bira outomátis enemistat pa ku Dios? P'esei, ken ku kier ta amigu di mundu ta hasi su mes kiko? Outomátikamente kiko? Enemigu di Dios. A mir'é? Dus ken ku kier ta amigu di mundu ta hasi su mes outomátikamente enemigu di Dios. Oké, ban sigui. Laga nos sigui ora ei. Dus, ki ta pasa? Ora ku Kristu drenta, e piká mester sali. I ora piká drenta, ki ta pasa ku Hesus? E ta E por keda pareu ei den? Absolutamente no. E por keda ei No. den. E mester sali. Galationan 5, 16 te 18. Ken por lesa? Ken por lesa Galationan 5, 16 te 18? Ata, Sí, dal bai numa. mi ta bisa, kana segun e spiritu i boso lo no kumpli ku deseo di e karni. Pasobra e karni ta pone su deseo di e spiritu kontra e karni. Pasobra esakinan ta kontrario pa boso hasi e kos ku kier. Ma si boso ta wòrdu guiá pa e Spiritu, boso no ta bou di e lei. Ok, tremendo. Ya pasá nos a papia dje pidi, nos ta bin bèk riba dje. Ok, dus e ta bisa kinanan kana segun e Spiritu, i boso lo no kumpli ku e deseo di e karni. Ok. E ta bisa awor, pasobra e karni ta pone su deseo kontra e spiritu. Wak, p'esei nan no por, nan no por kana huntu. Ta p'esei nos a bisa riba e parti ariba, ora ku Kristu drenta, e piká mester sali. Den otro palabra, ora ku e spiritu drenta, ora ku e spiritu ta presente, e karni mester kita. E karni mester sali, i ora piká drenta, Kristu lo sali, di otro palabra. Pasobra nan no por drai huntu, nan no por reina huntu, ta un rei tin. Ok, awor, ora nos para ketu na esaki, nos ta mira yori manera ta pone akinan, i e spiritu kontra e karni, pasobra esakinan ta kontrario na otro pa boso no hasi kosnan ku boso kier. Ok, awor, dus di otro palabra, ora nos analisá e versíkulo aki, òf e tres vèrsnan aki, nos ta bin tuma nota ku e ora ku mi ta den karni e ora ei, ta ken t'ei e ora. Pasobra wak, hopi bia nos a bisa, wèl, nos ta, ya, nos ta yu di Dios, nos ta kristian, nos ta e religion ku nos ta ei, pero ok, e doño mes e t'ei, e Cristo mes e t'ei ora mi ta den karni? Segun e verso, si nos, si nos para ketu riba e versíkulo aki, e t'ei òf e no t'ei? Ta ken t'ei? Enemigo. E no t'ei, pasobra nan dos no ta huntu. Ok. Dus den mi bida e ora, ora mi manifestá e. Les oscuridat no ta bai. Korekto. Dus ora mi manifestá e ora e deseonan òf e obranan di karni, ya, pa duru ku e ta parse, pero ta ken ta reina awo? Enemigo. E Den mi enemigo. bida, korekto. A mira, dus mi por ta den iglesia, mi por ta un kristian, pero esun ku ta dirigí mi, Ta e enemigo. Enemigo. E ta straño, no? Pero ta esei ta e realidad. Ora p'esei nos ta pasando di e lesnan aki, pa Dios yuda kada un di nos. Bo manera pa nos wak nos kondishon, pa nos pone nos mes den un balansa, pasobra no ta asuntu di ken ta mihó akinanan, sino ta asuntu di Dios ku stima nos, kier pa nos yega na un altura. Ok, Dios ke transformá nos, Dios, pero nos tin ku realisá nos kondishon. Si nos ta keda bisa ku nos ta bon, nos ta bon, nos ta bon, pero awe Dios ta bisa, wèl, t'esaki ta e kondishon. I mi ke pa boso yega aki. Boso ta aki, boso tin ku yega, boso ta aya, boso tin ku yega aki. Ok, dus, wak awor, e ta bisa yori pa boso no hasi e kosnan ku boso kier. P'esei mester teksto promé, bo ta kòrda e teksto promé? E ta bisa si un hende kier bin mi tras, ke tin ku hasi? Ninga su mes, hisa su krus, anto kaba ta bin sigui mi. Ta p'esei e teksto ta bisa den versíkulo diashete, Pa boso no hasi e kosnan ku boso kier, ma si boso ta wòrdu guiá pa e spiritu, awor ta bin, boso no ta bou di lei. Tremendo! Ke men wak? Di otro palabra, um, wak, hopi bia komo kristian nos ta bisa kosnan ta duru. De bèrdat, e, e, e bida kristian ta duru, pero e ta duru, dikon e ta duru? Pasobra ora ku e karni ta dirigí, E ta un guera, sea e karni ta manda òf e spiritu. Anto si e spiritu manda, lógikamente bo ta hasi e obranan di di spiritu. Oké, awor, e ta bisa ki nan e ora ei boso no ta bou di lei. Bia bo sa mas splik'el ku Beibel. Tin un ruman aki nan por splika den kòrtiku kiko ke men nos no ta bou di lei. Debí ku tin hopi, nos sa ku tin hopi um, creencianan cu ta interpreta bisando um, X cos, pero kico Bijbel ke men cu nos no ta bou di ley. Tin ruman por splica esey den cortico? Ki ta nifica cu nos no ta bou di ley? Sí, tin ruman por splica? No tene miedo. Kiko ke men nos no ta bou di ley? No ruman? Ok. Bueno. Sí, dal bai. Bai um, ku nos no bou di lei ta nifiká ku pa bou di amor. Eh, Entiende, hermana, bon? Li? Awo? Sí. Ku nos lei ku um, nos a muri na cruz pa nos pikánan. Dus, dus nos ta biba bou di su gracia. Nos ta bou di su gracia. Sí, el a muri pa nos pikánan, bèrdat? Sí? Ah, ok, mi a kere un hende bisa algu. Stem ta mene kibra, mi sa ku ta seka mi. Hallo? Sí. Ok, bon, e stem ta bai bin, mi sa ku ta seka mi e ta of asina mes, pero ok. Danki hermana. Dus mi logra volg de laatste un poco hermana bisa, pero ok. Dus akinan nos ta mira akinan ku um, bou di lei. Dus Detende bo. Abli? Detende Steven bo. No? Awor si? Awor si hermano Sí. escucha bo? Sí. Ok, dus bou di lei. Steven, e sonido di bo, ma- eh, di bo stem ta un tiki bou, sí. Het un tiki bou? Sí, Sí. pode ser het un tiki leu. A mi si ta tende bon bon. Ah, ok. Susi, de ki mas ki dan? Sí. Ah, of sí. Ja, ma ale mic un tiki mas cerca. Of kiko ta mi se wak si e Poi me atrobe e e volume, dus is e volume un tiki. Ok. Dus, um, sí, bou di lei, laat ons bai bek riba dje. Importante pa nos tur comprende. Bou di lei ta nifica bou di condenacion di e lei. E lei, um, laat ons kue djis Romanos 7, e versiculo ku nos a kue prome, bia pasá. E teksto mes ta splika. Um, sí, um, laga mi wak. Sí, versículo, laat ons kue toch, 7 te ku 9. Ok, tin ruman ku ke lese, Romanos 7, 7 te ku 9. Sí. Trece. Sí. Romanan 7, 7 te ku 9. Uh, kiko nos lo bisa anto? Lei ta piká? Di ningun manera! Al kontrario, lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di lei, pasobra lo mi no tabata sa kiko ta kudishi si lei no a bisa, No, no kudisha. Ma ma piká probechando e oportunidat ku e mandamentu a duna, a produsí den tur den mi tur sorto di kudishi, pasobra fuera di lei piká ta morto. I un tempu mi tabata bibu fuera di lei, ma ora ku e mandamentu a bin, piká a rebibá i ami a muri. Sí. E versíkulo nuebe ta hopi importante. Pasobra ta bisa, un tempu mi tabata bibu fuera di lei. Ok, ma ora ku e mandamentu a bini, piká a rebibá i ami a muri. Ke men, den otro palabra, awor ku, pasobra versíkulo shete ta bisa, wak, mi no a siña konosé piká sino ta pa medio di lei. Bo kon eso, e lei ta revelá kiko? Piká. Ta p'esei Beibel ta siña den 1 Juan kapítulo 3 i e vèrs 4 ku piká ta, di manera den Beibel koriente ta bisa piká ta rebeldia kontra Dios. Den Beibel Santu kinanan e ta bisa bo piká ta kibramentu di lei. Ma mira dus, e piká dor ke ta kibra e lei. E lei awor finalmente loke e ta hasi, e ta kondená bo. E ta mata bo. Manera Pablo ta bisa den Romano, versíkulo nuebe, dus Romano shete nuebe, e ta bisa, Un tempu mi tabata bibu. Dikon? Pasobra ora ku bo no tin e konosementu di lei, di mes wou bo ta hasi tur loke ta malu, ta bèrdat? Bo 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 no ta sinti nada, bo ta bo ta huma, bo ta bebe, bo ta hasi kiko, bo ta parandiá, bo ta anyway numa ròp tur e obranan di karni. Bo ta hasi nan pasobra dikon wak bo ta segun bo bo ta bibu, pero ora ku bo haña e konosementu, ora Dios mustra bo awor bo kondishon, anto bo yega na komprondementu di Dios su lei, Anto kier e lei ta hasi ku bo? E ta mata bo. Di otro palabra, e ta kondena bo. P'esei ta bisa, Piká a rebibá i ami a muri. Pero wak e ta bisa bo, versíkulo dies, I e man, i e mandamentu aki ku mester a kondusí na bida, normalmente ke ta hasi? E ta kondusí na morto. No mire? Anto de bisa pas, sí? Un pregunta. Paso ora ei, dus ook al ku manera bo ta bisa fe den kuminsamentu manera hopi ta bisa bo ta biba um, pa gracia nos ta, pa gracia nos ta. Ok, Nos ta bay gracia, pero e moment cu bo bisa bay tambe cu ora nos re, kibrament di ley tambe ta rebeldia, rebeldia contra Dios. Dus, dus ora cu nos rebeldia contra Dios, maske cu nos acepta Cristo caba, anto nos ta, nos sa cu Cristo muri pa nos y bay gracia, pero e moment ey, den nos rebeldia, nos ta bole, nos ta bole cay bay ley to. Ok, dus e momento ei. Sí, mi a komprendé, mi a komprendé hermano. Eigenlijk, pasobra p'esei wak, salbashon, salbashon no ta manera hende ta siña, òf ya algun hende ta siña anto, bo a aseptá Cristo awe, gol. Bo manera, kon ku bo drai, bo t'ei, Cristo ta keda kòver bo. No. E salbashon ta loke ta kuminsá den nos bida. Ta loke Dios ta bai i loke Dios ta hasi den nos. Anto e ta algu kontinuo, algu di tur dia. Ta p'esei nos tin ku keda kana pa medio di e Spiritu. Pa medio di e Spiritu. Dikon? Wèl, lami djis, pa mi bin bèk seki hermano su punto. Lami djis kue den e versíkulo aki na nan 14, nos kue versíkulo 14. Pasobra e ta bisa nos sa ku lei ta kiko? Spiritual. Ma ami ta di karni, bendí komo esklabo na piká. Oke, promé kos ku Dios ku Dios ke hasi ku nos ta kiko? E ke hasi nos liber. Oke, liber. Liber di e kondenashon di lei. Liber, paso bo tabata bou di lei, lei tabata keda kondená bo. Dikon? Pasobra bo ta den karni. Ta p'esei awor e ta duna nos di su spiritu pa nos biba e bida spiritual ku ta di akuerdo ku e lei. Ta p'esei ora ora nos ba fo'i kaminda, ora nos kita fo'i kaminda bai den karni, Loke e lei ta hasi awor ei, bo a faya. Ei, e lei ta mustra bo bek atrobe bo, bo kondishon, no pa, ya, e ta kondená bo, pero Dios den su miserikòrdia ke salba bo. Komo de Dios no por kita su lei nin kambi'é pa mi, ni, ni niun hende. Ta p'esei el a proveé e ora ei un medio ku ta Hesus. A bin komo e medio. P'esei mes Hesus a bisa eigenlijk niun hende no por bai seke Tata sino pa medio di mi. Hesus ta bisa no tin salbashon fuera di Cristo. Tin un teksto ku mi kier a djis ilustrá hoy. Ok, no kita Romano shete, djis pone bo lent di bo Beibel na Romano shete. Ok, djis shete djis kuater ku nos a lesa hoy. Anto djis ban un ratu den Juan ocho. Djis bai bek, reverse bai Juan capítulo 8. Anto nos ta bai wak kiko Hesus a bisa e hudiunan. Juan 8, kiko e vers ta? E versículo. 31. Nos kohe versíkulo 31. 8, 31. Uh, sí. Um, te 36. Nos kohe así. Tin ruman ku ke lese? Juan 8, 31 te 36. Sí, mi ta lese. Mi ta Bon. lese, ok. Lese mi? Sí. E yunan di Abraham. P'esei, Hesus a bisa e hudiunan ei ku tabata kere den dje, Si boso keda den mi palabra, boso ta berdaderamente disipelnan di mi. I boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Nan a kontest'é, Nos ta di e desendensia di Abraham, i nunka ainda nos no a bira esklabo di ningun hende. Kon bo ta bisa anto, Boso ta liber? Boso lo bira liber? Hesus a kontestá nan, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, ken ku kometé piká ta esklabo di piká. I e esklabu no ta keda den e kas pa semper, e yu sí ta keda pa semper. P'esei si e yu hasi boso liber, di bèrdat boso lo ta liber. Ok, tremendo. Ke men, wak, ripará bon, e, e, e kòp ta bisa yunan di Abraham. Ok, awo, nan di, wak, Hesus a bisa e hudiunan, dus nan ta e pueblo di Dios, Meneer su bisa awe cristian, ok, cu tur eseinan, pero Hesus a bisa wak, no wak ke men di un ta asuntu di hudiu, un ta asuntu di loke nos ta awe, e ta asuntu di kiko? Si boso keda den mi palabranan, dus si bo keda riba e kaminda, no ba fo'i dje, ki bo ta keda? E ta bisa bo, boso ta berdaderamente disipel di mi. Bo komene i boso lo konosé e bèrdat i e bèrdat lo hasi boso liber. Ke men, si Dios hasi nos liber, nos no por bira bèk esklabo. Si no trabou por nada, no ta bèrdat? Pero atrobe, danki na Dios su miserikòrdia, ku si bo repentí, e ta trese bo bèk. Ok? Danki Dios p'e pidi ei. Pero, esei ta e realidat. Bo komprendé? Nos no, wak, si nos faya, nos tur por hasi un kos, pero na e momento nos faya, nos tin ku bin bèk, pasobra si no e lei ta hasi kiko ku nos? Kondená nos. Tanten ku nos ba fo'i kaminda, e lei ta kondená nos fo'i kaminda, pero si nos tin subi bèk e kaminda di Kristu. Kòrda bon, Hesus di, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Ba fo'i dje kaminda di Kristu ta nifiká bou di lei bo ta kai mesora. Lei ta kondená bo. Mi sa si ruman, si hermana a òf e pregunta wòrdu kontestá, mi no sa. Mi ta bai bèk Romano shete. Ami tin un pregunta. Sí. Djis, djis promé ku hermana, djis pa mi sa. Sí. Sí, e ta komprendibel. Ah, ok, bon. Sí, nos bai pe otro hermana. Aha, mi, um, ke men di nos no ta bou di lei, ta nifiká ku nos ta biba pa grasia di Señor, toch? Of Sí, sí, no? sí. Bo ta kai bou di grasia. Ok, Sí, danki. sí. Ke men di, dus grasia, pasobra tin bia hende ta bisa, awe nos no ta bou di lei, sino bou di grasia. Anto kinan ta hasi? Nan ta anulá e lei. pa motibu di grasia. Pero realmente bo no por anulá lei, bo tin ku biba di akuerdo ku e lei, pasobra bo ta bou di grasia. Nan a skohe djis un un ehèmpel, Rom Romano tres, Romano tres, Romano tres trinta. Um, wak e ta bisa? Romano tres trinta, Komo ku tin un Dios, Kende lo hustifiká esnan sirkunsidá pa medio di fe i esnan insirkunsidá pa medio di fe? Tur dos. Kuen no tin kuenta di hudiu, no tin kuenta di griego. Wak awor. Pablo ta bisa 31, Ta anulá nos ta anulá lei anto dor di fe? Di ningun manera, al kontrario, nos ta stablesé lei. Ke men di gracia no ta kita ley. Ok? No. Gracia ta stablece ley. Ehempel, laat mi daba un ehempel. Bo ta kòrda ora ku Hesus a topa ku e muhé Ora ku nan a bin trese Maria Magdalena dilanti di Hesus, anto ku Hesus a buk abou skibi den tera lanta bek. Anto despues Hesus a puntra e muhé, e di, Unda esnan ku ta kondená bo ta? Unda nan ta? Hesus a puntr'é. I e muhé di, Wèl, mi no ta mira niun hende. Anto e ora Hesus a bis'é, Oké, Mi tampoko no ta kondená bo. Pero el a bis'é un kos despues. Ke el a bis'é? Peka mas. Ok, dus e di kuné bai i no peka mas. Bo a mir'é? Dus dikon? Pasobra e momento ku ora bon Hesus grasia a kòver e muhé. Grasia ta pordon di piká. E grasia a cover e muhé, e ta limpia bo, kòrda bon, Isaías un diesocho, manera nos a kuminsá, mas si bo pikánan ta manera skarlata, sí, e muher su piká ta manera skarlata, pero ami, Hesus a bisa, lo hasié blanku manera sneu. I Hesus a hasié pa e muhé. El a hustifiká e muhé on the spot. Den e scene ei, Hesus a hustifik'é. Pero awor, awor ku el hustifik'é, e por bai keda biba e koi bèk? No. Absolutamente. Absolutamente. Ke men, e muhé bo bisa, ah, Hesus ta pa grasia mi ta salbá, dus ya, e ora ei ta e grasia ta konta, anto e ora ei mi por bai bèk hasi menko. Pasobra maya grasia? No. Hesus a bisa el klaramente, Ami tampoko lo no kondená bo. Unu, esei ta grasia, esei ta e parti di e promé fase, hustifikashon pa medio di fe, ok, ku ta pordon di piká tambe. Anto despues ta sigui e siguiente fase di plak na otro, ku ta e fase di santifikashon. Anto in p'esei Hesus a bis'é, Ok, unu, mi no ta kondená bo mas, ma si bo limpi, pero di awor padilanti, bai, esei significa kana bo, kana bo, bai i no peka mas. Significa bai i warda e lei. Pasobra dikon? Un Juan tres kuater, piká ta kibramentu di e lei. Mira, dus bon por bai sigui kibra kuné, So esei ta piká. P'esei el a bisa e muhé, No peka mas. Den otro palabra, no kibra e lei mas. Mi mira, dus e ta simpel. Awe wak e enemigu ke pa nos keda den e kondishon di kibra lei. P'esei el a bisa bo, p'esei el a el a bin ku e señansa ku nos ta bou di grasia. Bon ya, esei ta Dios a siñ'e, pero el a tuis'e, el a tuis'e bisa, ok, nos ta bou di grasia, pero e lei no ta konta mas. A mira? De otro palabra ke men, mi por peka numa. So no tin lei? Ya. No, pero no ta esei Beibel ta siña. Bo koba de? P'esei nos ta bai bek Romanos shete shete. Ok, e ta bisa bo, kiko nos lo bisa anto? Lei ta pika? Di ningun manera, al kontrario, lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di lei. Pasobra lo mi no tabata sa ki ta kudishi si lei no a bisa no kudishá. A mir'é? Oké. Tremendo. Awor wak awor, versíkulo diesdos. E ta bisa bo asina, wak ki Pablo ta bisa, Anto, lei ta santu, meskos ku Dios ta santu, i e mandamentu ta santu, hustu, menkos ku Dios ta hustu, i bon, mesun kos ku Dios ta bon. Keme e lei parse esun ku a skibié. E lei ta fo'i dje, el a bin, ta su karakter. E ta skibí ku kiko? Ku e dede di Dios. Ban wak e, Éksodo 31, 18. Ban wak e, nos ta sigui. Éksodo 31 i e vèrs Sí, vers 18 me. Ok, tin ruman ku tin e por lese? Ok, na prinsipio, tanten ku nos ta busk'é. Na prinsipio, ora ku Dios a krea, no, kiko el a mira? Ku tur kos tabata ta? Bon. Bon. Ok, ke men Dios por tin fayo den dje? No. No. P'esei, ke kesei den mente m'a resa Éxodo 31, 18, sabiendo ku Dios a krea tur kos bon i no tin fayo den Dios. Ok, tin ruman por lese? Sí, mi ta lese. Sí. Ora Dios a kaba di papia ku Moises. Riba Seru Sinaí, Dios a dun'é e dokumento di aliansa, dos tabla di piedra ku Dios mes a skirbi. An su stem a cay afo, pero ok, te caminda hermano bisa Dios mes, ok. Ok. Cu su dedenan di Dios, skirbi cu e dedenan di Dios, ke men di no tin fayo den dje. P'esey, Romanos shete shete, um, si, p'esey den Romanos shete, shete, ah sorry, Romanos shete diesdos ta bisa asina, anto ley ta santu, I e mandamentunan ta santu, hustu i bon. I bon. Pasobra ta un Dios ku ta bon a skibié, tòg? Ta un Dios ku no por faya skibié. Anto, es mas, bo sa ki tin den Dios? No tin sombra di variashon. E no ta kambia. Dios por kambia anto? Wak awor, ban ku mi. Santiago un djeshete. Ban wak si Dios por kambia bíblikamente. Santiago, den bo, den bo Bijbel Santu, ta blachi 1164. 1164. So ya, tin hende bisa bo sí, pero Dios kiko, ke konai, Dios a kambia, ke konai, pero Bijbel bisa bo kla, den Santiago 1:17 algu hopi importante. Wak e ta bisa? Tur bon regalo i tur don perfekto ta for di ariba, i ta baha bin for di e Tata di e lusnan, serka kende no tin variashon ni sombra di kambio. Kende Dios ta kambia? No. Pero bo sa ke ta e kos di mas dushi di e teksto? E ta bisa bo ni sombra di kambio. Ke mente, den otro palabra, wak, no, wak, no gaña bisa ku Dios ta kambia, so e, e no por. Wak, laat mi pone asin, nos komo hende por kambia, tòg? Pasobra dikon? Ami por bisa bo awe, e, e, mi ta bin mayan, sinku or dje tardi. Pero, mayan por ta ta sali un otro kos ku mi no a para ketu na dje. Por ta mi ta tin un otro afsprak, i den afsprak, ke men di otro palabra, nos komo hende, dor ku nos no ta mira delantá, dor ku nos no ta omnisabiente, dor ku nos no tin futuro den nos man, nos, nos por kambia. A mir'é? Por tabata skohe, bo ta bisa, e, e, mi ta kere e fèrf blanku. Pero bo a yega einan bo a mira ku e blou ta keda mihó. Bo a kambia. Nan ta puntra bo, un ta blanku bo a bisa bo ta e kumpra? E, e, no, pero e blou ta mas bunita. I nos komo hende ta kambia. Nos tin variashon i sombra di variashon. Dios no. Ok, ban awo. Romanos 6, 17. Ok, nos ta bay rond e af. Nos bay clausura un beki. Ok, e ta bisa kiko anto um, nos mester sigui den piká pa gracia aumentá. Ate, wak kon Pablo ta bis'é den Romanos 6, 17. Nos mester sigui den piká pa gracia aumentá. Wak awo. Di ningun manera, kon nos awo, bo a mir'é? Ku ta morto pa piká, lo sigui biba den dje? No. Òf boso no sa ku tur ku a wòrdu batisá den Kristu Hesus a wòrdu boutisá den su morto? Nos a kapt'é kon kla Pablo ta pon'é? Nos no por sigui den piká, den otro palabra, nos no por sigui kibra lei pa pa gracia oumentá, e no ta bai. Ma mire, nos mester ta morto, den otro palabra, pa ku e lei. Nos mester a lanta awor spiritualmente di akuerdo ku Dios su mandamentu. Wak awor. P'esei nos a wòrdu derá huntu kuné, a mire, nos ta wòrdu derá huntu ku Hesus dor di boutismo den morto. Nos tin ku muri. Ok, e ami tin ku muri. Wak awor. Pa meskos ku Kristu a wòrdu lantá for di e mortonan dor di e gloria di e Tata, nos tambe por kana den nobedat di bida. Pasobra si nos a wòrdu uní kuné den semehansa di su morto, siertamente nos lo uni kuné tambe den semehansa di su resurekshon. T'esei nos ke. Ok, p'esei nos tin uni promé den semehansa di e morto. Ok, sabiendo esaki, Pablo ta bisa bo, vers 6, ku nos, Ku nos hende bieu a wòrdu krusifiká kuné pa deshasí di nos kurpa di piká, wak awor, pa nos no ta esklabo mas di piká, pasobra esun ku a muri ta liber di piká. Atei, bo a mir'é? Ta p'esei nos no ta bou di lei mas. Dikon nos no ta bou di lei? Pasobra nos ta liber di piká. Kiko piká ta? Kibramentu di lei. Dus, di otro palabra awor, nos no ta kibrando ku e lei mas. Nos ta di akuerdo ku e lei. Dikon? Pasobra nos hende bieu a wòrdu krusifiká huntu ku Kristu. Anto yori e ta deshasí di nos kurpa di piká, sí, pasobra el a duna nos kiko? Un naturalesa di spiritu. Anto, e naturalesa di spiritu ei ta pone ku nos no ta esklabo mas di piká. P'esei, mi a bai ku boso den Juan ocho. Pasobra Juan ocho ta bisa nos kiko? E Yu di hende ora ke hasi boso kiko? Liber. E ta hasi boso liber di bèrdat. Bo a mir'é? Ok, tremendo. Nos a kapt'é? So far so good? Aha. Ok. Sí, maar ten un otro stem ahí. Maar ten un otro stem den background. Ok, no sé si. Ok, dus, um, um, laat me pone assim que, ok. Dus, de otro palabra, ora ku nos, si mi djis bai bek un rato, e teksto ku nos a kue, 2 Korintios 5, 17, p'esei si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. Ok? E kosnan bieu a pasa i ata tur kos a bira nobo. Kiko a bira nobo? Ku e ta un hende awo ku ta hasi kiko? Biba di akuerdo ku e ku e lei. Pasobra el a muri i ta librá di piká. Ke men awe den amor, ora ku un hende bisa bo, wèl, nos no ta bou di lei, bou di grasia, ke men nos no mester wak lei, nos tin ku wòri ku e lei, nos tin, ah, bo ta splik'el e ora ei ku sí, bèrdat, nos no ta bou di lei, pero bou di grasia. Enton e ora bo ta bai kuné den Romano seis, bai kuné den Romano shete, bai kuné den Isaías un diesocho, Splik'ele ku wak, bèrdat, nos no ta bou di lei. Dikon? Pasobra bou di lei ta nifiká bou di kondenashon. Nos ta esklabo ora nos ta bou di lei, pero awor ki Hesus, el a hasi nos un kriatura nobo i nos no ta esklabo mas, pasobra nos a muri pa, nos a muri, nos ku a muri ta librá di piká. Anterior bo ta splik'é di Maria Magdalena ku tabata den piká i Hesus a pordon'é i a bis'é bai i no peka mas. El a ser liber. El a liber. I si e Yu di hende hasi nos liber, nos ta liber di bèrdat. Oke. Pago di piká ta morto, Romano seis bintitres. Lei ta demandá morto di e pekador, pero Dios di otro banda a stima e mundu asina tantu ku el a duna su úniko Yu, asina ku kere, òf esnan ku kere den dje, esun ku kere den dje, lo no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Un Pedro dos bintikuater ta bisa, I e mes a karga nos pikánan den su kurpa, tremendo, bunita, na e krus. Pa nos awor, wak awor, atrobe ta bin ke men ko, wak e, pa nos siendo morto pa kiko? Pa piká, ki ta piká atrobe? Kibramentu di lei. Por biba awor, wak awor, awor ku nos, nos, nos ta, um, um, nos bisa, nos ta morto pa piká, kiko Dios ta pidi pa nos biba awor? Pa hustisia. Ok. Bo sa ta hustisia, e ta bisa bo na ingles, uh, ta right doing, hasimentu di bon. A mira eso, Dios ta bon, nos ta malu. Pero awor ku e ku ta biba, e ku ta bon ta biba den nos, e hasimentu di bon, e hasimentu di hustisia mester tuma lugá den nos. Pasobra, wak e teksto ta sigui bisa, pa medio di su heridanan boso a wòrdu kurá. Wak, un hende ku ta biba den piká lo wòrdu kurá? Nò. Wak awor. Ami djis bai ku bo rápidamente Filipensenan. Filipensia. Wak, bo sa ora nos studia, tantu nos ta kohe Filipense 2, mi no sa kon rumannan ta mir'é òf eksperensi'é, pero ora nos ta studia e tema aki asina aki, bo ta mira ku e evangelio ta haña mas sentido. Mi sa si rumannan ta kapt'é, e ta haña mas sentido. Pasobra ki sentido tin ku Dios libra mi anto mi keda menkó? Bo mira? Ki sentido tin ku Dios a kura Maria Magdalena òf san tene mi kura? Si el a kur'é di piká si, pero mi ke men el a pordon'é. Anto mayan djos ke Maria Magdalena ta den mesun kamber atrobe ku su klientenan. E hasi nada. A mira? Hesus no hasi nada, e trabou por nada. Juist, ke men ora ku Dios ke pone su seyo, nos ta yega na dje si mas den estudionan mas despues, ora Dios pone su seyo, e ta pone riba unu ku e un ku ta reflehá su karakter. De berdad, pasobra e ora e por seya, e no por seya algu ku ku ta kambia. Un seyo ta nifiká un ko, ora bo pone un seyo e no ta kambia mas. Bo komprende? Dus ei Dios ke hiba nos. Anto hopi bia rumannan loke ta wòrdu presentá ta un evangelio mitar. Kiko ta mitar? Kristu ta salba, punto. Esei ta mitar evangelio. Pasobra tur hende sa ku Kristu ta salba, pero Kristu ke salba i keda mantené bo den e kondishon ei. Esei e ke hasi. Si no, bo ta kòrda ki Pablo a bisa, Mi no ta bòks manera un hende ku ta bòks tira moketa den bashí. Bo mira? Anto Pablo ta bisa, Mi ta gòlpia mi kurpa pa no sosodé ku despues di a prediká mi mes wòrdu kiko? Deskualifiká. Ke men tur e Pablo ku bo ta mira i por a wòrdu deskualifiká si el a deskuidá. Bo komprende? Dus tin bia un hende ta bisa no, pero Dios ta gemeen no, pasobra a ta mas si tur e kos pa Dios gana alma, trese kiko, kana tur e tempu den iglesia, kanta, duna les, anto awor Dios ta laga mi bai pèrdí? No, Dios no ta gemeen. E echo ta ku Dios un por yin ku un hende ku ta mitar mitar, e ke hasi bo kompleto, e ke hasi ami kompleto, no ta bèrdat? Ok, Filipense 2, Eso mi voy kue rápidamente. Uh, vamos kue direct, djes 3. Vamos bai direct riba e vers. No, laat me kue toch djes 2. Ok, vamos trece. Asina anto, mi stimánan, meskos ku semper boso a obedesé, no manera den mi presensia solamente, Pablo ta bisa, ma awor muchu mas den mi ousensia. Bo mira, e obedensia mester ta ei. Wak awor, Traha riba boso salbashon ku temor i temblamentu, pasobra ta Dios t'esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. No mira, esei ta e parti tremendo ku Dios ta esun ku ta obra den nos. Ok, dus eigenlijk, si mi wak e bon, si Dios ta obra den mi, ta kiko ta pone anto ku e enemigu tambe ta hasi su obra? Ta un konta klòp. Ja, sigur. Juist, ta p'esei, na mi djis kore lie lie lie, aki nanan, ta esaki ta e kontesta. E ora Hesus a bisa su disipel, si un hende ke bin mi tras, e tin ku hasi un kos promé. A bira? Sí. E tin ku nenga su mes i e tin ku hisa su krus, e ora e por sigui mi. Manera dikon Hesus a bisa esei, e tin sentido dikon Hesus a bisa esei. Pasobra si no bo ta den Cristo, pero bo, bo kon bo ta den Babilonia tòg. E mente ta aya. Bo a sali for Egipto, pero bo ke e konan den e weyenan ku tin den Egipto ei. Bo a mira? Ok, ta menko. Ta menko. No, Dios ke saka bo mente tambe for Egipto. Kurpa ku mente ku tur. Ok, wak awor. Mas rápidamente, ya nos ta bai terminá. Galatio 3, 26, 27. Pasobra boso tur ta yunan di Dios dor di fe den Cristo Hesus. Ok. Pasobra boso tur ku a wòrdu batisá den Cristo. Boso tur ku a wòrdu batisá den Kristu, hasi kiko? Bisti boso mes ku Kristu. Na mir'é, dus nos mester tin e bistí di Hesus, e bistí di Kristu. Ora ku e rei a drenta e fiesta, Mateo bintidos, el a tira un bista, el a haña un hòmber sin e pañanan. E di kuné, Ki mishiba aki den? E hòmber por a kontestá. Ke el a bisa nan? Sak'é pafó. Kaminda tin yoramentu i mordementu riba djente. Ke men, e bistí di Hesus ta e bistí korekto. Oke. Kolosense tres, un te ku tres, Si boso a wòrdu lantá ku Kristu anto, wak awor, sigui, a te kontesta bo, sigui buska e kosnan di unda Di ariba kaminda Kristu ta sintá na man drechi di Dios. Ke men, no ta asuntu di boutisá, that's it, no. E no ta yuda ku nada. Boutisá i keda ke focus. Bo mira, sigui buska e konan djariba. E no ta eenmalig. E ta kontini, un algu kontinuo. Un hábito. Ta p'esei, pa mi tin, mi bisa e rumannan, mi tin, mi a boutisá na 2003. Pero, hecho mi a boutisá na 2003 no ta konta, no nifiká nada, pasobra na e momento ku mi stòp di buska e konan djariba, mi ta kai outomátikamente den kare. Mi no ku mi hasi nada. Mi tin ku sigui. Mi a bautisa na 2003, sigui. Abo a bautisa na 2005, sigui. Bo a bautisa na 2010, sigui. No, e, e, e tempu no ta konta. E echo ta den Cristo ta konta. Amen. Bo komprende? Bo ta kòrda e tradónan. Un a bini, el a traha fe meinta, esun a bin despues, esun a bin den pitu. Tur aña e mesmo salario. Aha. A mira, ta menko. Tur aña e mesmo salvacion. Te esun a reclama, con por ta esun ta haña mas men cu cume, anto ami ta te femein ta si. Bo tin cu keda sigui trata e na final. Ta un pago tin cu ta salvacion. Wak awo. E ta bisa e ora ei pa pone boso mente na unda? Riba e cosnan djariba, no riba e cosnan riba tera, pasobra atrobe, wak con Pablo ta corda nan, pasobra boso a muri. I boso bida ta skondí ku Kristu den Dios. E ta bolbe kòrda nan, boso ta morto. Tòg boso a muri. So Pablo ta kòrda nan, wak, si bo ta bibu e no ta bai. Bo mester muri. Lami ku e teksto atrobe, Mi a wòrdu krusifiká, Galatio dos, 20, ku Kristu i no ta ami ta biba mas, ma Kristu awor den ta biba den mi. No ta ami ta stür mi mes mas. Esun ku ta stür mi ta Kristu. I e bida ku mi ta biba awor den karni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende stima mi i a entregá su mes pa mi. Ok. Mi djis wak algu aki. Bueno, no ta nada. Nos ta bai termina akinan. I e ta bai bira un deel 3 di Romano 13. Ok, nos ta keda akinan esun ku Galatio 2:20. So nos ta bai sigui amplia riba Galatio 2:20. Nos no tin purá. Nos ta sigui studia te ora ku un por mas. De berdad, pa nos mantené nos mente fihá riba e kosnan djariba. No tin otro ko, ruman. No tin otro ko. Wak, asina ku nos mente desviá, kere mi, bo por tin 50 aña den fe, e momento ku bo laga Hesus para un ratu, e hòmber chikito bin. Ken ta otro? Bo komprende? Ta p'esei tin bena di bisa ku hende nan por ta kana ku Beibel tur dia, tur dia, tur dia, pero ku nan lag'é bai nan ta bai den karni. Ah. Ke men laga mi ku mi Beibel. Keda ku bo Beibel. Keda skucha músika, keda keda den e konan spiritual. Bo komprende? Úniko kos. Úniko kos, úniko kos. Nos mester a muri pa nos por lanta ku Kristu Hesus. Ok, te asina leu tin pregunta pa nos por bai klausurá. Ok, nos a yega nèt nèt e tempu. Mi ke bai mas largu. Ke want'é te akinan pa e mentenan keda fresh pa mayan nos topa na iglesia. Tin pregunta? No, e ta claramente. Ok. Bueno, si e ta ok, e ta bon. E ora ei nos ta um, kere ke palabranan aki den nos mente. Otro, ja, den otro okashon nos a studia ora ei e deel 3 di Romano 7, of lesjes 3. Ok, nos ba nos kabes un palabra di orashon. Nos ta resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Tata, ku bo a trese nos huntu akinan pa nos por studia huntu un tema asina importante ku ta trata bida i morto i bo a mustra nos, Señor, awe unda nos salbashon ta sinta, ku e ta den Kristu Hesus. Bèrdat ku nos ta bou di grasia, sí, danki na danki na bo i bo amor i Kristu Hesus ku a entregá su bida pa nos. Pero Tata yuda nos tambe pa por traha riba nos salbashon, manera Filipense dos, 12 ta bisa, ku temor i temblamentu. Danki Tata, benshoná tur ruman ku a subi, esnan ku lo bai wak despues, i asina ei, Señor, ku nos por hala pega na bo manera nunka ántes. Nos ta pidi, Tata, den e nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amen. Ok. Ku Dios benshoná kada un di boso ku a subi. Asina ei nos ta sigui studia den un otro okashon. Bon? Amen. Amen. Danki pa studio. Sí. Feliz Sabat, rumannan. Feliz Sabat. Amen. Sabat. Feliz Sabat, tur hende. Feliz Amen. Sabat. Amen. Feliz Sabat. Feliz Sabat. Bless.